co tak pysznie pachnie? Zgadza się. Szaszłyki gratis dla każdego klienta. Haha, na pewno przyciągną mi tłumy klientów. Zapraszam, Eryku. Pieczcie się szybciej. Coś się przypala? Co jest z tym durnym grillem? Moje pysznościowe szaszłyczki! Fiono Pożarowóz, mamy pożar! Ratunek! Pomóżmy ugasić pożar! Ruchy, Mechanusie! Na pomoc! No prędzej! Szybciorem! Oblałeś mnie! Ups! Soreczki! Ten wąż jest za krótki. Świetna myśl, Fiono! Użyjemy gaśnicy pianowej. Hop! Podsadzę cię. Na szczęście wszyscy cali. Duże brawka, kochani. Do zobaczonka, papatki. O raju! Braweczka, Mechanusie! Czysty warsztat to miły warsztat. To dziwne. Prąd nagle wysiadł. Trzeba sprawdzić panele słoneczne. O rety! Coś zasłania słońce. Ale nie wygląda jak zwykła chmura. Wyśledzimy, co to jest. Odpalaj, Dylan. Nic nie kapuje. Silnik powinien działać jak złoto. Naprawiam według instrukcji. Cześć, panie Łasica. Wszystko w porządku? Ależ oczywiście, Gekuśku. Ja się poddaję. Pozwól mi zerknąć, Dylan. Mam złą nowinę, ponieważ trzeba ci wymienić silnik. Jest i dobra nowina, bo ten nowy silnik będzie o wiele lepszy dla ciebie i dla środowiska. Super! Potrzebujemy pomocy słońca, tak samo jak Dylan. Kiedy energia z paneli naładuje akumulator, zamontujemy Dylanowi silnik elektryczny. Wypiękniałeś, Dylan. Brawo, Grinko. Czysty klient to szczęśliwy klient, a czysta planeta to szczęśliwa planeta. Na szczęście przestało padać. Teraz można zaczynać piknik. Imię Kicia. Jestem tu nowa, ratować gotowa. Dbam o bezpieczeństwo innych. Cześć, Kiciu. Jestem Gekuś, a to są moje Mechanusie. Urządziliśmy piknik. Przyłączysz się do nas? O!
Macie kanapki z tuńczykiem? Myślę, że tak. Są kanapeczki, Tino? Tino! Już biegnę! O nie! Za dużo błota! Tina wpadła w poślizg. Vamos, Heleno! Ruszamy na ratunek! Nie złapię jej! Trzymaj się, Tino! Równe tempo, Blusiu! Nie dosięgnę! Gekuś, spróbuj parasolem! Aha! O, mały włos. O, na błysk, Tino. Tworzymy zgrany team, Gekuksiu. Bardzo zgrany. Dziękuję za ratunek. Cześć, kochani. Dzisiaj ta gekomyjnia zamiast wodą tryska farbą. Już mam otwórki. Start! Trzeba poczekać, żeby farba wyschła. Co by tu robić? Chcecie się bawić w chowanego? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć! Gotowi czy nie? Idę po was! Widziałaś gdzieś małą Tirkę, Blusia i Żółtą? Gdzie oni mogą być? Gdzie oni się podzieli? Może dla odmiany poszukam ich tam. Ha! Znalazłem was! To teraz ja się schowam. Do zobaczenia, papatki! Czołem, kochani! Naprawiamy mamę recykling. Ale, już późno. Musicie u nas przenocować. Koniec zabawy. Pora kłaść się spać. Tak się rozbrykały, że nigdy nie zasną. Ale mam świetny pomysł. Umyjemy was prędziutko i zaraz zaśniecie słodziutko. Teraz trzeba was wysuszyć. Nie zwiejesz, spryciulko? O!
za bardzo rozbudzony. Chwila, moment. Mam kolejny pomysł. Mój mechaniusiu, śliczne oczka zmruż. Po całym dniu pracy pora zasnąć już. Tirka, Rycio, Pluś zwiewają znów. Na spanko czas i życzę miłych snów. Dobranoc, kochani. Cześć, kochani. Mamy dużo pracy. Musimy uzupełnić wodę w chłodnicy Dylana, żeby schłodzić jego silnik. Ekipa gotowa? Ho, ho! Lać H2O! Kiepska sprawa, mechanusie. Zdaje się, że w tych rurach nie ma wody. O, istne cudeńko! Do 100 śrubokrętów. Fontanna pana Łasicy kradnie nam wodę. Myślałem, że lubisz kąpiel, żabciu. Potrzebujemy wody do silnika Dylana, bo się przegrzał. Nic z tego, blaszaku. To moja woda z mojego kranu. Wiem, Grinko. Woda jest dla wszystkich, a on ją marnuje. Ta ulewa zniszczy moją piękną grzywkę! Dzięki, Blusiu. Musimy nałapać cennej deszczówki. Ruchy, mechanusie! Bierzcie jakieś naczynia! Braweczka, szkraby! Dzięki tej powodzi Dylan się schłodzi! Ojeju! W jego skrzyni zebrało się mnóstwo wody! Nie wolno jej zmarnować! Praca wykonana! Pamiętaj, że woda potrzebna jest do życia. Używaj jej mądrze do prania i mycia. Moja złota fontanna! O, panie Łasica, szukaj lepiej ścierki, a na drugi raz nie zmarnuj ani kropelki. Już pora odnowić szyld, mechanusie. Blusiu, weź zieloną farbę i z żółtą mechanusią lećcie na dach. Ojeju, Fiona znów ma uszkodzony zderzak. Trzeba go migiem naprawić. Grinko, przynieś proszę ten ekstra mocny klej. Klej nie był zielony. Bluś i Żółta pomylili puszki. Prędko! Redziu, śmigaj na dach! O, biedny Redzio. Wejdę na dach w klasyczny sposób. O, Rety! To bardzo lepka sprawa. Muszę was uwolnić, zanim ten klej zaschnie. Fiono, możesz pożyczyć sikawkę? Spokojnie, mechanusie, zaraz was odkleję. Duże brawka, szkraby. Fiona i mój szyld są jak nowe. Zaczynamy wielki wyścig. Dziś ja, pan Witek Łasica, dowiodę, że jestem najszybszym mechanikiem w mieście. Ponieważ mam turbo, napęd w Monster Trucku. W porządku, Tino. Nie potrzebujemy turbo bajerów. Ty nigdy mnie nie zawiodłaś. Słuchaj, Gekuś.
Wystartujemy, gdy zapali się zielone. Zwarci? Gotowi? Start! Gaz do dechy, Tinusiu! Już nie mogę się doczekać, kiedy wręczą mi złoty medal. Będzie do pary ze złotym zegarkiem. Spokojnie, Tino. Równe tempo. Włączyć turbonapęd. Zawracaj! Trzeba ruszać na ratunek! O, zaraz tu utoniemy! Ojej! Spoko, panie Łasica! Wyciągniemy was migusiem! Ach. Widzę, że wygraliście całkiem uczciwie, ale na drugi raz to ja zwyciężę! Pędźcie na wyścigi do warsztatu Gekona! Pa! Startuj! O, cóż to za hałasy do diaska? Braweczka, Max! Dzięki tym resorom sprężynowym możesz miękko lądować. Plan B nam się nie przyda. Tak, Redziu? Jeszcze troszkę tu podkręcę i gotowe. Chciałabyś szaleć jak twój brat, co nie, Molly? Zaczekaj, dobrze? Bo moje resory są o niebo lepsze niż ten złom Gekona. Zobaczysz! Już kończę, Max. A to co? Chyba zbyt sprężyste. Ojeju! Molly skacze jak żaba! Trzeba ją zatrzymać! Prędko! Czas na plan B! Gotowy? Redziu, plan ratunkowy! Wszystko w porządku, Molly. Wiem, że chciałabyś jeździć jak starszy brat. Naprawię te resory, zgoda? Startuj! Myśli, że jego resory są lepsze od moich? Teraz miękko lądujesz bez żadnej obawy. Do widzenia, Molly. Życzę miłej zabawy. Brawo, mała Tirko. Twój egzamin dobiega końca. Musisz jeszcze wjechać tyłem na rampę. No, śmiało. Powoli. Ostrożnie. Bardzo ładnie. Zdałaś swój pierwszy egzamin z jazdy, skarbie. I to ma być trudny egzamin? Ten tor to prawdziwe wyzwanie, co, Sylwek? A co właściwie chcecie udowodnić? Że jesteśmy dużo lepsi niż wy! To dla mnie mały pikus! Sylwek, ty wypasiony tosterze, ratuj! Mała Tirko, musimy im pomóc. Nie.
Nie śpiesz się. Poradzisz sobie. Ach. Świetny trening, Tirusiu. Spoko, panie Łasica. Zaraz będzie pan na dole. Teraz podjedź tyłem jak na egzaminie. Wolno i równo. Ruszamy. Wszystko gra, Sylwku. Cóż, zdaje się, że egzamin z jazdy poszedł mi całkiem nieźle. Tirusiu, jesteś wspaniała. Ten egzamin zdałaś na 6 z plusem. Gotowe! Z nowymi gadżetami będzie cię nie do zatrzymania. O nie! Blusiu, wracaj! Bluś! Jest za wysoko, by go złapać. Wezwę pomoc. Halo? Tu Kicia? Kiciu, prędko! Nagły wypadek! Pomóż nam uratować Blusia! Lecę, Gekuś. Zaczynamy akcję, Helu. Dzięki za pośpiech, Kiciu. Mam odczyt, że jest blisko. Jest bliżej niż sądzisz. Paliwo mu się kończy. To dobry moment. Kiciu, skoczę po niego na linie. Będziesz jak superbohater. Spokojnie, Blusiu! Jestem tutaj! Oj! Blusiu! Czas przetestować najnowszy gadżet! Wiedziałam, że potrafisz latać. Też nie wiedziałem. Wspaniałe kostiumy, maluchy. Możemy już zaczynać Halloween. Tina też się przebrała. Co się stało, Grinko? Czy tam czai się potwór? Pójdę się rozejrzeć. Spoko, mechanusie. Przecież potwory nie istnieją. Halo? Hej, co tam, kolego? Podjedź do światła. O, rety, Max! Trzeba cię umyć na Halloween, więc zasuwaj do myjni. Tylko bez paniki, mechanusie. Powtarzam, potwory nie istnieją. Pucujemy, Max! Max Czyścioszek. I już nikogo nie przestraszy. Wesołego Halloween! Cudownie urządziłeś ten warsztat, Wnusiu Gekusiu. W moich czasach wyglądał inaczej.
Dzięki, babciu! Jesteś zadowolony z przeglądu, Miles? Wypucowali ci wszystkie części. Błagam! Ratunku! Pomóżcie mi! To pan Łasica. Jest w opałach. Babciu, czekaj! Dzięki, Redziu. Odsuńcie się, smyki! Babcia, da czadu! Panie Łasica, czy coś się popsuło? Ten pedał gazu się zaciął. No i nie mogę zatrzymać auta. Ratujcie! Babciu, szyberda! Twoja kolej, wynusiu. Ha! O! Proszę! Zatrzymaj go! Sorki! Guma do rzucia przykleiła pedał gazu! Fuj! Już pachniało kraksą. Bzdura! Ja miałem wszystko pod kontrolą. Bez ciebie niewiele bym zdziałał, babciu. Nie ma sprawy, wnusiu. Masz refleks. I jestem z ciebie dumna. O, dzięki, babciu. Proszę mi podać klucz. Przykręcę śrubę. Musimy już jechać, Dino, bo nie chcemy się spóźnić. Światło otwarte już. Nasza ekipa naprawi. Już ranek, więc bierzmy się do pracy. Bluś, do 100 nitów. On lunatykuje. Pobudka, mały. Lunatykowanie w warsztacie jest niebezpieczne. Bluś, czekaj. Blusiu! Gotowe, Redziu. Teraz działa. Zbudowałem was już wiele lat temu. Ale spoko. Schemat konstrukcji trzymam tu i mogę was prędko naprawić. Aha. Gdybym jakoś mógł zdobyć ten schemacik, to zrobiłbym sobie własne, mechanusie. No i wtedy mój warsztat byłby najlepszy. Nie chrap, śpiochu. Już. Mam sprytniutki plan. O, Sylwek? Co ty tu robisz?
Gdzie pan Łasica? Kłopot z rurą wydechową, tak? Cóż, skoro Łasica wybył, zaraz to sprawdzę. Schematik będzie mój. Będzie tylko mój i już. Czy możesz mi podać obcęgi? Przestań, namolny kubełku! Schemat należy do mnie! Jest! Uff! Wreszcie! Rura przetkana! Redziu! Znowu mam ci coś naprawić? O, piękny słoneczny dzień. Do 100 gaśników, co to jest? Jeju! Taki mega balon przyciągnie mi wielu klientów z dalekich stron. Kto tu jedzie? Nie mam czasu! Max? Podpompować oponki? Dobra. Chwila! Pan Łasica nie napełnia opony powietrzem, tylko pompuje hel z balonu. A to znaczy... Spokojnie, Max! Już lecę! Hej! Dokręconych śrubokrętów! To niby moja wina? O, bez paniki, Max. Coś wykombinujemy. Słuchaj, gdy spuszczę trochę powietrza z opony, śmigniemy ze świstem jak balon. To działa, Max. Kierunek warsztat! Gotowe, Max! Opona jak nowa! Zrobię go w balona, gdy mój balon reklamowy wystrzeli! Cześć, kochani! Jesteśmy u Kici. Wymieniamy łopatki wirnika. O, muzyczka umili nam pracę. A teraz zamontujemy helinowe łopatki. Wysiadło zasilanie. Pewnie awaria prądu. O nie! Helena nie poleci. System operacyjny nie działa. Co zrobimy w razie wypadku? Chwila, moment! Mam świetny pomysł! Ze starych łopatek zbudujemy turbinę, by mieć prąd z wiatru. Oj! Dzięki, Redziu. Trzymaj mocno. Kiedy postawimy naszą turbinę, wiatr wprawi w ruch łopatki, tworząc czystą energię dla tej chatki. Teraz, Kiciu! Redziu! Thank you.
Musisz już puścić, Redziu! Mam cię! Nie jesteś zbyt oblatany, co? Ha, ha, hurra! Gotowe! Należą nam się brawa, bo czysta energia to piękna sprawa. Ta-ra-ra, ta-ta-di, di-di-di. Brawo, kochani! A niech to śrubokręt. Tam płacze jakiś maluch. Spójrzcie! To Max Monster Truck oraz jego siostrzyczka Molly. Pomożemy im. Hejka, Max! Hejka, Molly! Karuzela się zaklinowała. Spokojnie, Molly. Zaraz ją rozkręcimy. Patrzcie, to rodzinka tirów. Cześć, mała tirko. Chcesz, żeby twój latawiec fruwał? Mam wspaniały pomysł. Mechanusie, potrzebny będzie olej i klucz. Dobra, mechanusie, pchajcie! Nie tak szybko! Do 100 nitów mam kręćka. A teraz najważniejszy test. Tym razem, Blusiu, nie za szybko. Udało się! Brawo, mechanusie! Ach, zabawa się rozkręca. Radny z ciebie ptaszek, Eryku. Mechanusie? Nasz Eryk nie mógł się doczekać naprawy. Pobudka, śpiochy. Czas tryskać energią po całonocnym ładowaniu. Naprawmy prędko Eryka, żeby dziarsko kopał. Co im się dziś stało? A? Jeju, racja, Eryku! Ładowarka nie była podłączona. Dlatego są tacy niemrawi. Dalej, kochane śpiochy. Podładujemy was. O! Szach i mat! Hurra! Brawo, mechanusie! Macie 100% mocy. A teraz żwawo do roboty. I gotowe. Do zobaczonka wkrótce w warsztacie Gekona. I wtedy ujrzałam go. Wyłonił się z mroku. Miał wielkie, jasne ślepia i ogromne, krzywe koła. To był Tir Widmo! Spokojnie, mechanusie.
to tylko taka bajka, bo przecież duchy nie istnieją. Mam rację, babciu? Owszem, wnusiu, ale bajki, strachajki to niezły ubaw. Ciekawe, kiedy Tina przywiezie słodkie pianki. Przynieś kilka suchych gałązek na ognisko. Żółta? To duch? Niemożliwe! Słodkie pianki? Widmo piankowe? Coś nowego. Już niepotrzebny strach i przerażone miny. To nie atak ducha, tylko akcja Tiny. Była ciemna, burzliwa noc. Skończ te bujdy o duchach, babciu. Dobra, skreślam duchy. Ale opowiem wam o pewnym upiornym kangurołaku z kanionu Kałabunga Ła. Co tak pysznie pachnie? Zgadza się. Szaszłyki gratis dla każdego klienta. Na pewno przyciągną mi tłumy klientów. Zapraszam, Eryku. Pieczcie się szybciej. Coś się przypala? Co jest z tym durnym grillem? Moje pysznościowe szaszłyczki! Fiono Pożarowóz, mamy pożar! Ratunek! Pomóżmy ugasić pożar! Ruchy, Mechanusie! Na pomoc! No prędzej! Szybciorem! Oblałeś mnie! Ups! Soreczki! Ten wąż jest za krótki. Świetna myśl, Fiono! Użyjemy gaśnicy pianowej. Hop, podsadzę cię. Na szczęście wszyscy cali. Duże brawka, kochani. Do zobaczonka, papatki. A kto tu tak trąbi? Barry autobus. Strasznie mu się śpieszy. Wszystko gra, Barry? Bałeś się, że się spóźnisz. Nie pojedziesz dalej w takim stanie. Zrobimy ci przegląd. Grinko? Czy możesz przynieść mój najlepszy klucz? Jeju!
biurko. Denerwujesz się, prawda? Ćwiczenia oddechowe są świetne na stres. Zaraz pokażę. Najpierw robimy głęboki wdech. Potem robimy wydech. A teraz ty. Wdech. 1, 2, 3, 4, 5. Wydech. 1, 2, 3, 4, 5. I już. Pomogło? Pamiętaj, kilka głębokich oddechów zawsze nam poprawia nastrój. Pa, Barry! Czołem, kochani. Jest bardzo upalny dzień i jedziemy na plażę. Do 100 wkrętaków! Zamknęli most, a nasza Vicky nie może dostarczyć lodów. Skandal! Chcę wsuwać lody i to zaraz! Spoko, kochani. Pomożemy Vicky z dostawą. Jedź z nami. Już. Ach. Podrasowałem troszkę Vicky, żeby mogła dotrzeć na plażę. Ale rakieta też się przyda, Blusiu. Bluś? Blusiu! Przez bramę już pędzimy. Wszystkich żarłoków dziś nakarmimy. Lodami! Jejku! Musimy jechać dużo szybciej. Teraz, Blusiu! Wystarczy, Blusiu! Nie chcemy wylądować za daleko! Do 100 nitów! Zaraz wylądujemy w wodzie! Spoko, Vicky! Bo Gekuś ma plan awaryjny. Ale emocje. Kto chce gałkę lodów? Śmigaj stąd, kubełku. Te lody są moje. Straciłem lody. Do zobaczonka, ziomki. Pa! Dziura w jezdni. Muszę wezwać Dylana i Eryka, żeby ją dziś załatali. O, rety! Bobuś autobus jedzie zygzakiem. Do 100 gwintów. Zaliczył kraksę. Pomóżmy mu, Tino. O, spokojnie, Bobuś. Wyciągniemy cię i wrócisz na trasę. Nasza brama otwiera się już. Gecko ekipa naprawi każdy wóz. Sprawdzimy, co ci jest, Bobuś. Najpierw badanie wzroku. Ruchy, mechanusie. Wzrok masz zupełnie w porządku. Zbadaj mu koła. Z kołami raczej też wszystko gra. Aha! Wiem, w czym problem. Wygięta oś napędu. Nie bój nic. Zaraz ją wyprostujemy. Jazdy zygzakiem już dość. Teraz masz prościutką oś. Dobrze mieć techniczną wiedzę. W
wtedy miło pomóc koledze. Hejka, Bobuś. Ojejciu. Wymienimy ci ten stary zderzak. Dobra, Mechanusie. Możecie mu odkręcić zderzak. Bardzo ostrożnie. Teraz delikatnie, powoli. Ostrożnie, kochani. Musimy działać razem. O, dzięki, Grinko. O, Rety. Chyba dokończycie naprawę beze mnie, Mechanusie. Dziękuję ci. Ojej, Mechanusie. Musicie działać razem. Duże brawka, Mechanusie. Współpraca się opłaca, prawda? Gotowe, Bobuś. Niezły chwyt, Grinko. Cześć, kochani. Właśnie kończymy lakierować błotniki Milesa. Zrobimy babci niespodziankę. Och, jak ja nie lubię niespodzianek, Gekusiu. No, chyba, że są miłe. W porządku. Otwórz oczy, coś cię zaskoczy. Niech to sprzęgło strzeli. Jaki przepiękny lakier. Och, Miles, pasuje do ciebie, skarbeńku. Jedziemy w trasę dać czadu. Po kolei, maluchy. Gekuś pojedzie pierwszy. Skakuj. Nie rozrabiać, niedługo wrócę. Jak cudownie znowu razem ruszyć w trasę, co nie, Wnusiu? Naprawdę klawo! Uważaj, babciu! Jazda jak marzenie. Prawie zapomniałam, że tu jesteś. Gekuś? Do 100 krętych wkrętaków! Muszę to zrównoważyć! Udało się! Ale zapasowych hamulców brak! Ojej! Wow! Trzymaj się, Gekuś! Babcia już śmiga! Jedź prosto za mną, babciu! Oświeciło mnie! Jesteś gość? Zapasik zawsze noś! Moje słowa, Wnusiu. Niewiele brakowało. Trzeba go ciut podrasować. A może dasz silniki odrzutowe? O, babciu. Warsztat już blisko, Mechanusie. Ktoś wyrzucił śmieci na drogę. Tu leży ich mnóstwo, a mama Recykling ma kwaśną minę. Gazu, pojedziemy ich śladem i znajdziemy śmiecioroba. Ślady prowadzą w lewo. To
przecież Dylan wywrotka. Ma zepsutą klapę i gubi śmieci. Przez głośną muzykę nic nie zauważył. Mechanusie, musimy wyłączyć Dylanowi muzę. Dzięki recyklingowi mocy wystrzelimy cię jak z procy. Dylan! Dylan! Tylna klapa się zepsuła. Ale spoko. Naprawię ją. A mama recykling i mechanusie posortują śmieci. Ech, i gotowe. Jak tam sortowanie? Zapraszamy na więcej przygód do warsztatu Gekona. Dylan, wyłącz muzę! Dasz radę, Molly! Brawo! Udało się! Spoko, Molly. Ocalimy pluszaka. Za mną, kochani. Spadł na Fionę! Gonimy pożarowóz! Fiono! Hamuj! A to co? Z drogi, żabo, zrób przejazd! Pan Witek Łasica jedzie tu! O nie! Zawsze czerwone światło. Czekaj, Fiono. Muszę sprawdzić twój dach. Do 100 nitów zniknął. A, no wreszcie. Patrz, Sylwek. Ta nowa maskotka umili nam długą jazdę. A gdzie mój aparat? Pstryknę ci fotkę i może jeszcze wykorzystam tego pluszaka do mycia szyb. Tak! O, wciąż się rozglądamy. Nie martw się. Z góry mielibyśmy lepszy widok. A niech mnie śrubokręt. To pluszak Molly. O, co za niespodzianka! Gdzie maskotka, Sylwek? Przecież nie mogła odfrunąć! Pa, kochani! Kicia już leci! Ola Gekuś! Ola Mechanusie! Cześć, Kiciu! Mechanusie aż skaczą z radości na twój widok! Widzę, że Bluś chciałby latać tak jak ty, Kiciu. Wyrzuć ten cały złom, Sylwku. Ha! Te kraty nie będą już zaśmiecały mojego czystego warsztatu. Ha, ha. Przecież to nie jest złom. Masz rację, Kiciu. Wykorzystamy to i nic się nie zmarnuje. Założę się, że już masz jakiś pomysł, Gekusiu. Powiedzmy, że wysokich lotów. Poszło. Braweczka, dzieci. A naszą lotnię zrobimy z rubieci. Do dzieła, mechanusie. Lećcie aż do chmur, ponad szczytami gór. Wow! Wow!
tak miło i czysto, bo pozbyłem się tych starych gratów. Prawie wszystkie zniknęły i już nigdy więcej ich nie zobaczę. Tworzymy zgrany team na lądzie oraz w powietrzu. Wiesz co? Racja, Kiciu. I możemy fruwać aż do samych gwiazd. Do 100 skrętaków! Kto to może być? O, serwus, żabo. Pewnie już zauważyłeś mój nowy wóz. To właśnie jest Sylwester, w skrócie Sylwek. Cześć, Sylwester. Miło poznać. Przepraszamy was. Ktoś wzywa pomocy. Dylan ma kłopoty na budowie. Chętnie pomożemy. Dotrzemy tam raz, dwa. Lepiej my też ruszajmy, mechanusie. Holowniczka do akcji! Jakby tu pomóc Dylanowi i nie zbliżać się do strasznej, błotnej mazi? Nie ten guzik! Aha! Wiedziałem, że się uda! Ciągnij, Sylwek! Czy naprawdę wszystko muszę robić sam? Ratuj mnie, Sylwuś! Przeklęte! Paskudne! Błocko! Spokojnie! Zaraz was wyciągniemy! Ruchy, mechanusie! Może chcesz odwiedzić Gekominię, Sylwku? Pana też zapraszamy, pani Łasica! Nie, dzięki! Do zobaczenia, kochani! Papatki! Koniec, Eryku. Twoje ramię powinno świetnie działać. Mechanusie, co robicie? O, już czaję. Szukacie tu skarbu piratów. Ahoj, kamraci! A cóż to za dźwięk? Nasz Eryk coś znalazł. Może to jest zakopany skarb? Są te części. O, żółta. Przecież nie każdy skarb musi być ze szczerego złota. Tada! To jest stara drezyna kolejowa, ale... Czegoś brakuje. Jeju, Eryk znalazł tor kolejowy. Ruszajcie, mechanusie! Proszę, nawet coś, co nie jest ze srebra i złota, też może być skarbem. Ruchy, mechanusie! To Dylan Wywrotka.
Jak możemy ci pomóc? Problem ze skrzynią ładunkową? Ruchy, mechanusie! Już czaję. Skrzynia ładunkowa sama się otwiera. Sprawdźmy to. Trzeba tu wymienić siłownik. Dźwignia zablokuje skrzynię. A siłownik zaraz przyniosę. Rozwiążę problem. Co? Kto majstrował przy dźwigni? O! Więc to wy odblokowaliście skrzynię. O, no dobrze, koniec zabawy. Już pora brać się do naprawy. Masz nowiutki siłownik, Dylan. A ja mam pomysł, jak wykorzystać ten stary. Klawo, mechanusie, gotowe. Zrobiłem wam świetną zjeżdżalnię, opartą na siłowniku Dylana. A niech to wkrętak, mechanusie. Ta brama zacięła się na dobre. Trąbiłaś, Tino? Spójrzcie, to traktor Trevor. O, chyba potrzebujesz pomocy. Jedź za mną. Do 100 wiertarek. Już wiem, co muszę naprawić. Twoją przekładnię zębatą. Prędko. Przynieście olej smarowy oraz mega wielki klucz francuski mojej babci. Trzeba być silnym jak byczysko, by podnieść to kluczysko. Już. Teraz lepiej. Trybiki ładnie zatrybią. Odpalaj, Trevor! Dzięki sprawnej przekładni traktor wozi ciężary. To może Trevor pomoże nam z tą bramą? Ciągnijcie, kochani! Hurra! Spisaliście się! Do zobaczonka, Trevor! Pa, pa! Prawie gotowe, Fiono. Twoja nowa drabina. Kiciu, ostrożnie! Ola, Gekuś! Ja i Helena ćwiczymy robienie pętli. Podziwiaj nas! Woohoo! Juhuu! Teraz wykonamy większą. O, uważaj, Kiciu! O nie! Coś spada! Okej, Redziu?
Gekuś! Nie wyląduję, bo odpadły nam płozy! Ojeju! Gazu, Mechanusie! Trzeba pomóc! Przynieście kółka, dobrze? Podleć troszeczkę bliżej! Staram się! Staram! Trzymaj się! Blusiu, łap za płozę! Mam wspaniały pomysł! Teraz, Blusiu! Szczęśliwe lądowanie! Dzięki za pomoc, Gekuś. Drobiazg, Kiciu. Zawsze do usług. I już gotowe. Nowa opona pasuje jak ulał. Dobra, Mechanusie. Usuńcie tę sztachetę. Nie chcemy, by kolejny tir też złapał gumę. Mała Tirko, stój! Nie możesz jeździć bez opieki! Tirusiu, gdzie jesteś? Do 100 śrubokrętów! Tak leje, że bez pomocy z nieba nie znajdziemy tej małej. Mam myśl! Kiciu, słyszysz mnie? Tu Gekuś! Mała Tirka zaginęła! Pomożesz? Claro que sí, Gekuś. Już tam lecę. Och, widzę ślady opon. Za mną. Spoko, mamciu. Znajdziemy twoją córkę. Nie denerwuj się, mała Tirko. Łap linę. No jasne. Mała płacze, bo zgubiła smoczek. Tylko jak go tam dostarczyć? Myśl trochę szybciej! Wody wciąż przybywa! Mam świetny plan! Proszę, Tirusiu! A teraz bruniemy stąd! Wszystko gra! Ale nigdy więcej nie oddalaj się sama, mała Tirko. Wielkie dzięki, Kiciu. No problema. Ups. Chyba trzeba będzie odwiedzić Gekko myjnię. Dzięki, Redziu. Ojejku, straszny dziś upał. Spójrz na tę drogę. Tirka i mama jadą na piknik. Ale malutka coś kiepsko wygląda. Zapraszam, Tirko. W warsztacie sprawdzimy, co ci dolega. Wiem, w czym problem. Jesteś rozpalona. Gazu, Mechanusie, przynieście wodę. O, rety! Chyba wcale dzisiaj nie piłaś, co, mała? To ważne, aby w czasie upałów pić dużo wody. Teraz lepiej? Ale wciąż jesteś rozgrzana. Aha, Gekko myjnia. Włącz tryb zimnej kąpieli, Redziu. Dobra, mała Tirko. Czas ochłody.
Wydobrzałaś. Już możesz jechać na piknik. Cudownej zabawy! Pa! Bobuś? Ojeju! Przednia szyba pękła. Prędko, zajeżdżaj! He! O! To pewnie boli. Wstawimy nową. Mechanusie, przyniesiecie mi przednią szybę? Tylko ostrożnie! Szkło jest bardzo kruche! Nowiutki ząb. Złoty i błyszczący. Ha! Z drogi śmieszne kubełki. Gekonie, zobacz mój no... mój złoty ząb. Gdzie on jest? Przecież kosztował majątek. Brawo, mechanusie. Dzięki za dostawę szyby. Bobuś, ruszaj w trasę! Mechanusie, czy możecie wyrzucić starą szybę? Aha! Mam go! Cześć, kochani! Fiona Pożarowóz ma dzisiaj przegląd. To był ciężki dzień. Wybaczcie mi. Dobra. Co jeszcze, mechanusie? Twój miś, Blusiu. Zaraz. Co mamy jeszcze zrobić? Wszystko gotowe? A niech mnie śrubokręt. Szybko poszło. Drzwi otwarte. Do pracy start, bo już pora. Naprawić tak wiele aut? Do 100 wkrętaków, mechanusie. Wszystkie wozy mają przebite opony. O, rety! Chyba klienci mają dosyć czekania. A nie
Niech to śruba! Nigdy tak szybko nie naprawiałem aż tylu opon! A propos szybkości, zdaje się, że nadjeżdża... Babcia! Tutaj jest mój mały Gekuś. Z ogromnym nawałem pracy. Skąd wiedziałaś? Zadzwonił do mnie ten rozkoszny bluś. Czasami warto poprosić kogoś o pomoc. Dziękuję wam. Zawsze do usług. Ty też często pomagasz babci. I innym również. Dobra, smyki. Pora zebrzeć szyki. Ruchy, ruchy, babciu. Mechanusie, mam klawy pomysł. Wyrabiasz się, Gekusiu. Uczę się od ciebie. Odwiedzaj nas, złotko. Dzięki, babciu. Tyś naszą ostatnią oponą ratunku. Nie będę oponować, ty figlarzu. A teraz kto jest głodny? Powinnaś odpocząć, babciu. Przywiozłam twój przysmak. Domową szarlotkę. O! Dekoracje gotowe. Dziś jest Wigilia i warsztat wygląda przecudnie. Wiecie, co chcecie pod choinkę? O! Ty nie wiesz, Blusiu? Lepiej coś wymyśl. Mikołaj już jedzie. Ojeju! Nie sądziłem, że tak prędko się tu zjawi. Cześć, Mikołaju. Gekuś, proszę o pomoc. Renifery są chore, a saniom brak mocy. Nie polecę więc do gwiazd tej nocy. Jeśli prezenty nie wyjdą stąd, w tym roku dla dzieciaków nie będzie wesołych świąt. Spokojnie, Mikuś. Ulepszymy sanie. To jest to. Startuję. Oj, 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 oj. Jej! Hurra! Ready! Ojej! Ekipa Gekona święta ocaliła i na prezenty zasłużyła. Marzyłem o takim. Dzięki, Mikołaju. Już wiesz, co byś chciał, Blusiu? Ho, ho! Chcesz się przejechać saniami choć raz? Skakuj na pokład! Polecimy do gwiazd! Ho, ho, ho! Wesołych świąt od ekipy warsztatu Gekona! Wesołych świąt! Cześć, kochani! Ulepszamy ramię Eryka, żeby mógł kopać dołki o wiele szybciej. Ha! I to ma być koparka? Ale obciach! Uwaga! Oto mój nowy mega świder! Nie masz ze mną szans, żabo! Jestem najlepszym mechanikiem na świecie! Patrz! Na pomoc! Nie mogę! Wyłączyć! Ojejku! Ten świder pana Łasicy zbzikował! Ruchy, mechanusie!
Redziu, jesteś cały? Aha! Magnes pana łasicy. No jasne. Eryku, mam niezły plan. Ratujcie mnie! Masz mocne ramię, więc to się uda. Magnes zakończy wiertnicze cuda. Do góry! Paskudny diach. I wszystko dobrze się skończyło. Tyle, że... O, Rety! Będzie wielkie sprzątanie. Nie wiem, czemu ja miałbym tu sprzątać. To nie moja wina! Przeżyłem! Przynieś nam linę, Grinko. Do zobaczenia, kochani. Pa! Patrz, Redziu, tam leci Kicia. Założyliśmy helikopterce zimowe płozy i bezpiecznie wylądują na śniegu. Juhu! Spisałaś się, Heleno. Cześć, Kiciu. Ola, Gekuś. Spójrz, Redziu. Kari i Barry lepią bałwana. A, do 100 śrubokrętów! Odpływają na krze! Ruszamy do akcji, Tino! Spoko, bliźniaki! Ocalimy was! Łap to, Kari! Tak! O nie! Kiciu, spróbujesz złowić Barego? No problemo! Vamos, Heleno! Mam cię! Wciśnij guzik, Redziu! Udało się! Szkoda, że ten bałwanek poszedł na dno. Gekuś? Ups! Lo siento, przepraszam! Nie ma za co. Ale i tak mamy bałwana. Albo raczej Gecko bałwana. Świetne przebrania na Halloween, maluchy. Gotowi do akcji Punch czy Żart? Sorki, mechanusie. Muszę wymienić olej małej Tirce. Idźcie sami. Dogonię was. Fant czy żart? Cóż, jak chcecie dostać cuksy, musicie mnie wystraszyć. A ja jestem mało strachliwy gość. Słabo. Widzę, że wszystkie te łakocie muszę sam spałaszować. Macie cuksy? O, biedne mechanusie. Hej, o co chodzi, Tirko? Aha, doskonały pomysł. Znowu ci przebierańcy od 7 boleści. Dajcie mi spokój. Nie chcę już...
Gratulki, Tirko! Napędziłaś mu porządnego stracha! Juhu! Wesołego Halloween!